Ijaji uKoen ubedondile nakachitha ingongoyilo ngendaba yokulungiswa kwamalanga okufaka ama-affidavit ekufanele afakwe esibaweni sikaZuma sokuthi kubekezwe isibawo sakhe. uKoen uthi isibawo sama-affidavit besihlobana nesibawo sikaZuma sokufaka obunye ubufakazi bakhe. The suggestion that contrary to accepted practice and irregularly, I had required that affidavits be filed in the application for leave to appeal was factually incorrect, unfounded, and with respect, opportunistic. Kanti liragile ijaji lathi abukho ubufakazi nofana isizathu esiqinileko esifakwe nguZuma sokuthi uDowner angaragi necaleli. Uvumelene nombuso uKoen ukuthi ukufaka isibawo sokubuyekezwa nokudlulisela icala phambili ngokuthi kulalelwa icala beliphethwe akusikho ubulungiswa, kanti lokho kuzokuba ngokuriyada kwecala nakumsolwa. Lingezelela ijaji uKoen lathi akunalapha ngakhona bona isibawo sakhe sibe yimpumelelo. Ijaji uKoen siphayile godi isibawo sikaZuma sokuthi ufuna ukuzikhulumela yena esibaweni sakhe esikhethekileko sokubuyekezwa kwesibawo sakhe. Uthi lokho akukaqakatheki. uKoen uthi ujama nemithetho yamajaji ethi ukutshutshisa akuhlangani nokuthi umtshutshisi uziphethe njani, kodwana kumayelana nokuthi wakhethwa njani lapho. Abasekeli bakaZuma basihlabile isahlulelo sekhotho. What nonsense is that? President Zuma did not invent interlocutory application process. Now, why is when that process is being brought to bear, then you have somebody that says it's a piecemeal? It is the rubbishing of the law. So we can't have a situation like that. Kanti iphiko lezokushutshiswa komphakathi lithi lizilungiselele ukuthoma kokulalelwa kwecala. Amangqina ethu akulungele uba ngaba athi thaca ubungqina ngakumnumzana uZuma nakwiThales nge-11 ka-April, sabe siready silapha kule nkundla for ityala liqhube. Nanyana amapholisa bekakhona ngaphandle kwekhotho namhlanje, abasekeli bakaZuma bona bebangekho. Nanyana uZuma abhalelwe kuleli hlandla, kodwana ngenzeka kungabi imizamo wakhe wokugcina ukuthi kungalalelwa icala lakhe. Ngenzeka ukuthi athathe igadango lokuzibilayeza ekhotho ephakemeko yokudlulisela amacala.